Tuntrum kan video a chuan Lunglei district chhunga hmun pawimawh te tin MIZO hmun pawimawh tak tak te thlir ho na le ngaihhlut ho na kan nei le don ani Lunglei khuwa han soi ta ka chuan an khuwa hi anuamin amoi em maya khorjin an hip em maya ami cheng te an felbok ti hi tlang thu thang ani thin ani tin tuna kan thu chiar tur te kan ngaihhlut tur te hi lam sual pal te lam mai pal te kan nei ni chuan khongai takin in ngai dam na kanon ngen masani e Khonglung Wildlife Sanctuary Khonglung hitlang ani a aizol le lunglei inkar pangzol khobula aizol tang kem za sumru ko mani atlang chi pa hian hetlang ning choi hian khonglung khuwa a oma helai mun hi tun ma khuwa in runa rap thak tak mai kumzabi som pakona lai hol vela sailo lal te inkar thil thlen na mun khani a thil thleng ne na in zom thil pakhat om chu MIZO mang ina thon thua kan lo hril thin chalkunga le thang hniang itin manga inani nola mel thatak mai ralin khuwa an run na salan man chanchin khani chalkunga hian ral hlo om tak kut ata chu nunna thapin amangai em chu awa chan chuak ta ni nima selawan duai thak takin an hokonga tiau lui an kan na chuan adi thang hniang chu lui chuan alata dai maya theitop chua be chungpon achan man talawani atlang pangsir tin hi kham sang tak tak ni in ramsa lo omle ral laka in ve na thatak ani a kumsang ni khan ramsa hum hal na mun wildlife sanctuary tan puan aloni toni khonglung ram zaw zong hi square kilometer somthum panga ani a tin helai mun hi ramsa le sawa ba ka thingle mau le pangpara ahusa le bokani amun thleng tur hian kem somvel chu kekal angaya helai mun tloa hun mangdu tan chuan tlona hun duom ber chu october thla atanga march thla inkar vel hiani lungmilem troi khothlir tlangdung martop lam mol cheng khobula lunglian tak tak om na hmuna oma helai hmuna hian mishinglem niom tak pathum ursun taka in ngai tua lem buddhist miang tak helai rammi te hian lungmilem anti chu mani he thil hi tu siam le tu kernge ti chu thun thleng hian hriat alani lova tin he tiangang hi Mizoram hundanga hian mu tur om mia lawani hei hi thil mak ve tak chu ni a helai mun hi lungle tanga kalin kem somruk panga vel ala omani dar khuang tlang pukpui dar khuang tlang gong mountain tia ko bok chu pukpui khuwa lungle tang kem sari vel la omani a helai mun hi pathian thusil tu dar phokan pathian biak na tharau thiang lim ne na anin pol na mun ani a malam huna thil lo thleng tur te rilok na te dongin missionary te local tur thu te po hi a hrelo kani tuipui ral atangin sap mingau an lo kalanga an thuron ken te in lo zom turani ti in hei hi MIZO ten Christian na kan hmel hriat ma lok kuma thil thleng ani a he tlang chi pa hian ado piang tan tong trai na nei thei ani tong trai na in amuna hian sak ani bok Christian masa te thlan mual thei riat Christian te thlan mol hi theriat khuwa lunglei bula a oma pioneer missionary reverend R.A. Loren le FW Sevisten lunglei an lo thlen ma hian sehan roy khasi officer aizole lunglei kar kong siam na na tho en kol tu hian MIZO na thok te ne na pathian thu hrilin chung ko som level chu kumsang kha zakwa khan Christian an lo ni to a heng ring thar te hian thlan tur dang nei lovin theriata hian Christian omna khuan lo din tani huna kal zela missionary te an lo thlen ta ka chuan an han bel ngal chot maya an ni ring tu masa te hi zirtir na mu maldong masa tu te anita ani an thlan lung hi theriata hian phun ni in thlan lunga hian pathian thu le thuziak moi tak sap tonga zia ani nge ni thangliana lung tlabung Bangladesh Ramribul lunglei atanga khothlang lam kem somko pariata tlabung khuwa hi oma Captain T.S. Lewin British pioneer hoisen tak MIZO ten thanglia tia kan ko man of the great fame riat tengna lung phunani
Lewin hi Chittagong Hills Deputy Commissioner ani a aizo la kumsang khazare somruk panga khan tlabunga tangin alo lut ani Lewin a hian ro thang puya thanglu namlal nen inremna le khaziakin athut mun hi ranga matia tangin tlabunga ainson nge nge ni mizolal engemo zat nen inmel thriatin mizote mingau thian masaber tia hriat ani bok mizote chanchin hi ziakin le khabu asiam nge nge bok ani tlabunga omlai hian mizo nula darpui nen in nein fapa duom tak anneya ma se wan duai thak takin kumkhat nuwa an fapa chu aboralani Lewin a hian na tanga chol nu hian darpui hian inglana arola le chu adu talawa Lewin a hi kumsang khajakwa som parukhan kumsom sari pasari mi ni in aboral tani ama hriat tengna lunghi asap nu pui Margaret Lewin hriat puina le remti na in kumsang khajakwa som ni khan phun aloni tani Bangla of Pioneer Missionaries kumsang khajakwa pathum khan serkon lungleya Reverend Jace Lorraine Reverend R.A. Lorraine ule Reverend F.W. Savage mizoten pubuang le sap upa tia kan kaute chuan chol buk pani an sa a heng in pani hi Mizoram building masaber an hial ome heng Pioneer Missionary te hi Welshramatang local ni in Mizoram le hi kumsang khajakwa somret palia an ron rapa Presbyterian Mission Church aizola andina mizo namkal phungle tongte zirtirin an ngai poimo ema mizo thumal te buat sain Roman script mangin an siama mizo English dictionary te an siama Bible le pathian fakna late mizo tongin an let poka hemin hu hian an rama let le in kumsang khazariat som ko pasaria lo let le in Baptist Missionary Society nuai thokin Mizoram chimlama serkon lungleya hmun an ron beng beltani phun noma lungpui tlang phun noma lungpui hi lungpui tlang kho mani a lungle tanga khochak lam kemza somru ko mani Myanmar ramli nai lama mani a lunglian tak a seizong hi metar som ko ni in asan zong hi metar som ni paruk point somruk ani bok tlang chip thengthonuam taka oma atlang hi fit sanga le somnga pariat vela sangani a phun noma lungpui hi khothirna narem ema a chevel ram le tlang te hi thirin munnuam takani a helai munatang hian Myanmar khothang lam tlang dung po amu theni rang luiten an soidan chuan phun noma cheoral kholal hian aramwa analama helungpui lian takhi amu chuak ani ome helai muna kal masak merin lasine nin tongin anni chuan khualet le a arpa ken sak turin antitani arpa ken sak chuan ramsa adu udu aka theinan mal an somani an soyang chuan ti in lasite po chuan an thutiam chu lenin malan som ta a ramsatam tak thatin pasal thani na hial a hlo chhuwa pha ta ni uilung ngarchip helung phun magdanglam tak ker hi ngarchip khobul Myanmar ramri nai lama omani a lungle tanga khochak lama omani helung phun magdanglam tak hi kumsang khazariat vela chinza lal le ami teker le phun ni in ramboya wanga an khuwa thendaran ni a an khuwa dona tanga pem ta te hriat rengnana an siamani helung hi fitriat le achan ve sang ni in alen zong hi fit som pakhat ani a helunga hian milem danglam tak tak ranlu lem te le mihring lem feile riam hrei chi rang kenglai lem te ker ani chinza lal te hi halkhanam Myanmar ramami anni a dona hian anin beng belani kum sangkhat zasari chhovel laya ramboya wangin an khoi son ani a anom na huna tanga pem chuakin ngarchip khuwa Mizoram omta in helung hi an phunani lungding ruala lungding hi ruala lung khobula omani a lungle tanga chimlam kem khatala omani lungdai khuwa hi soidan chuan an khuwa hi lungtam na le leisakhal tak omna munani a helung hi fit somruk pakwa vela sang ani a abul hi te kwalin fit za som ni vela lian ni in a chip hi fit som ni bela lian ani bok ani apang vela nimzam chin abom na satawangin a chipalon hi a Jerusalem lawani
tun ma chuan he lung hi mizo te hian an be thin ni in an soya helai bul hnaya thing le mau le lung an ni turang nilova pian phung mak dang lam dewa om chuan ram huai tharau thil ti nin an ngaya abul pui berpo he lung ding hi ani an ring bokani he lung pang hi nimin abo kha vek po in a chi phichu a fai han zel ni in an soya helai a fai bel han na chan hi chui chhuwa tumin ram pasal tha ten eng thil nge ni ang ti hriat chhuwa tumin an chang thrina nima sela eng ma mu tur om lova huna local zela Mizoram chanchin tha alo thlena Mizo Christian te anlo ni nu chuan helai hmuna hian khomi then khat te tong train ram huai na tho abo theinan te an tong traya chumi nu atang chuan a chi pa po hian thlai le hnim te anlo to ve ta ani anti kan channel te khongaya milo subscribe pa milo share sak tur chawin kanon ngen chewa video nga inom tak le beng tivar Mizoram chhung mi te ron ti chua kan tum zel don ani video le akin hule theu don nia